bywydau ni fatha ystafelloedd cynnas, cyffyrddus, gola, chwareus, deiniadol, yn llawn cariad, Gwag. Oer. Wedi'n gwrthod. Neb isio ni. Ond, hyd yn oed yn yr ystafell dywylla un, mi fydda'r Duw gael ei eni. Fe ddaeth Iesu i'r byd i fendio bywydau toredig. A wnawn ni felly agor ein calon iddo.